Uda, ka pai raun tu mah. Uda, lah siap, Uda? Siap. Tuh. Jaket dulu. Jaket. Ini jaket, Uda. Topi ya, Ma? Topi? Eh, pakai itu sen lah. Tuh, topi ya. Eh, iyo, Ma. Kok dia masih baca rancak tu? Antu ambiak, ambiak capek. Yo kan, bini ambiak. Rancak tu dah. Wah, nak. Oi, kau ka ma? Tapi oke raun. Oke lah. Sakik lah, sakik uda tu luar. Pai raun ka ma, ka pai raun? Hah? Tapi wak pai raun, dah ko bini lah cogah, aku lah cogah. Ka pai raun, ka pai cogah. Jadi ka pai ngalih durian ah? Pai raun, ka pai raun ni kecek kau. Hah? Simak. Durian banyak di kau jan ah. Enggak dulu ka pai raun, ka pai raun mah. Jangan ka pai raun, itu juta ka pai raun, ka pai raun, ka pai raun tu. Oi laki, jadi laki tu tolong tanggung jawab jo janji. Tadi pagi laki mangecek awak ka pai raun sore. Pagi jam bara? Wah, ni lah payah siap-siap ko. Jam bara pagi, alah lulur, lah mandi, lah sagalo macam. Oh, laki. Bilo bajanji, bilo? Pagi tadi. Jam bara? Jam 7 tadi jago lalu. Jam 7 pagi, ko jam bara hari ko? Lah jam 3 lewat hari mah janji. Tu lupo janji, kai. Janji ka bajanji jo lai. Tu baa caro? Tanang sajo rumah tu anak mandi anak tu, ka pai ngalih durian ah. Tunggu dulu, nak namuah mode itu, baa lo caro mode itu. Bia durian. Oi. Den ko mangecek sakali lai laki ya. Ko bisuak urang ko lah barakhir ko liburan ko, aden ndak pernah babaok raun-raun doh. Panjang libur lah. Tiok minggu libur. Tiok minggu libur. Bia durian ka pai ngalih durian. Den ko ndak terlanjur dapek laki mode ko. Co caliak laki urang tu ado, anak laki si anu lah, lah pai ka Japang, lah pai ka Eropa, ka Bali, ka ma. Kok aden janji-janji se den agiah dek laki den ko ah. Bisuak urang lah abih. Waktu kau lahia dulu muncuang kau ko mode ko jo ko. Palawan. Ndak ado den palawan doh. Den laki se nampak ko. Ah, balaki se kau jo inyo. Ndak nio den tukang durian, ndak nio. Kau nio pitih jo ah. Indak. Ndak nio pitih. Aden bukan masalah tukang durian, tukang. Den manarimo se apo lah karajo laki den tu, Uda. Cuman Uda tolong komitmen se tadi. Janji Uda pagi tadi apo? Ha. Aden basuruah, yo, pai bisuak sore, kecek Uda. Yo, janji tu jam 7, jam 8 pai, wak. Iko hari lah jam 3 lewat, dah. Oi. Lupo janji. Uda, yang menciptakan bahagia ko awak dah, ndak urang lain doh. Bisa jo urang lain ko. Pai jo laki urang tu bahagia jo, kalau tu makai lah inyo. Oh, gitu. Pai jo laki urang lain, nak ka baa lah, nangih Uda beko. Ah, nangih, aduh, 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 cari tukang durian ko. Ah, banyak lo nan manih-manih tukang durian. Kini ko baa caritonyo, ka pai ka indak? Indak den ka pai durian, tanang. Oh, dah. Ah, ndak. Pitih, pitih. Lah itu den ndak ka sako den Uda ko doh. Lah bara lamo ko mamusim durian ko dah. Lai ado den bagi pitih. Hah? Lai takana patang lagi 35 ribu. 25. Yo, durian ko banyak durian. Ah, kini dia tanah tu lah. Dia pakai durian tu, dia lah taratak, dia lah. Tu ka manga den tu, sia ka pai lah. Ah, tuka jo daster, tuka baju daster li. Ni daster lu li. Minggu isuak apo, eh? Dah, daster lu li. Ah, udah. Baa ko mode iko lah kau. Tu, tuka baju ni, tuka baju tu, tu anak manangih, ah. Dia kalau dia minggu isuak apo, eh? Dah. Ah. Eh, tunggu lu dulu. Lagi. Jadi kini ko pai atau indak? Iyo, pengen dia. Pai jo aden ko, jo bini ko. Bisuak, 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 pai bisuak. Oke, kalian lah, carilah pitih tu banyak-banyak. Awas malam beko yo. Dua, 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 tigo. Dua. Sekarang. Pakai kacang, ya. Jadi tapak tangan, Kak. Eh, gitu. Eh. Itu kalau bali dia sih kuasa lah. Dia ragu lo, ko durian lontong namo kama ko. Pak duri kurang ah. Beko mangirim bini jo anak, anak tak tahu untuang. Mande-mande tak tahu untuang, nak gilo raon ka raon teh bini kalera ko. Pitih tu mano utak tu pitih teh. Banyak tu bini urang tak model tu, pitih tu kalera ko ka ditinggaan baa lah. Durian rancak-rancak, ndak rugi urang mambali. Yo rancak-rancak, namonyo ketek-ketek, pi kamek. Durian ameh. Dah, pada nan ketek-ketek nan tingga lai. Baru katibo dari ma kau? Kok ado dari pagi dah mangaleh, dak batolong dan mangaleh saketek yo. Iko dak, dak, dak. Nan sagiko tingga lai banyak nan gadang-gadang ko mah. Lah bajua, lah bajua. Itulah samo otak den, bini den gilo peraun. Den manggaleh durian buliah ko. Inyo mintak peraun. Ka peraun dah. Inyo bini den ko mintak peraun, tak den baok doh. Uda pailah, bia durian ko sarahkan ka ambo sagalo. Inyo yo mintak peraun, tapi ndak den baok. Pailah Uda, pai Uda. Durian ko urusan jo ambo Da. Tanang Da, ko urang banyak mali, urang ka pulang. Yo pai bana, indak ka mambaok inyo raun, den ka ado paralu nan lain. Oh, ka pai Da? Pai jo inyo ado lo ari e. Atau kini ari nan lain ko. Kau Uda tingga ni ko sabanta. Ambo hunian. Yo. Ah, tu. Pai sabanta deh. Kau makan ciek duo makan lah. Bidan dah di anu, nah, pokoknyo kau hunian. Iyo, iko durian Uda. Iko durian ketek-ketek, tingga ko Uda mintak bini banyak ko Da. Iyo. Durian ketek-ketek. Tapi bana iko ko kuah tunggang kau, adik. Ah, kuah tunggang ka nasi. Aleh. Uda deh, kamarin cari Uda ambo deko deh. Jadi Uda ka pai. Hunian ko ah. Iyo, Uda, agak lamo se Uda pulang. Ndak, ko rato se jua ko. Ndak, Uda agak lamo se pulang se. Iyo, Uda paralu. Ai, pailah, pailah. Den nak bajanji yo. Ah. Dek, baun durian angok Da. Ndak usah putuih inyo. Baun durian mah. Baun durian tu ah. Ya, dek, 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 dek. Laki kau kamari kah? Dek, kan laki ambo tadi. Pacik peti jan kiro kinyo, ko pacik peti. Nah, tanang lah Da. Wah, ah, ah. Nah. Tanang lah Da. Nah, ah. Durian tigo 15, tigo 2000. Eh, tigo 2000. Eh, tapi ma urang ka bali durian lai, wah. Ah, ko tibo urang. Ah, durian kamek rancak murah. Ah. Bara ciek, Bu? Bara, nah, kalau iko 25. Busuak ah. Eh, nak busuak kurangi lah saketek, dikurangi harago ko 15, dek busuak saruang. Ah. Nan iko bisa 15 lo, tapi rancak mah. Durian ko kamek, samo jo urang manjua, eh. Kamek harum, mandi tigo kali sahari, pakai sampo wangi. Dah. 4000 lah ciek lah. Eh, banyak lah, tak nak dapek 4000 doh. Apo lah tu? Ago-ago, ago-ago durian ambo. Banjek ka batang tu. Busuak, bara tu jualnyo, busuak. Jan nan busuak tu, Pak. Kau nak ado busuak tu, nah. Ha, Pak. Eh, ka mambali dek dak, iko durian ko durian profesional ko mah, internasional durian ambo ko mah, durian ekspor, ndak sumbarang durian ko doh, mambali mah ago-ago, ago 8000, banjek ka batang tu, nak dapek ago tu, pacik durian ko, blah, blah, blah. Lalu urang ndak paralu, ndak paralu dijua. Ai, ai, ai. 10, 10.000 lah. 10, 10.000. Eh, kena ka mani lo. Kami ada harga jadi apa? Dah, dah, dah lah. 10.000 lah. Oh, durian ambo durian kamek, durian internasional, Hong Kong, Balando, nan mali siko ko mah. Bago durian ambo. Eh, jalan bagi. Ah, Uda ambo. Pas Uda tibo, untuang ado Uda. Da, Da, kamari lo, Da, kamari. Ha, kamari, kamari, kamari. Ah, Da. Iko durian, Uda ka makan durian, ka bawa pulang, silakan. Uda bawa se pulang durian ko lah. Uda bawa durian, durian ambo ko banyak Da pikia. Iko durian sia ko, jaleh-jaleh. Durian ambo, Uda lecet, Uda lecet siko manggaleh, Da. Yo, lecet, tahu, Bo. Itu ambo, itu tak ambo, keceknyo durian ko harus kau abihan, cek. Kau abihan, kau jua buliah, kau bawa pulang buliah. Pokok durian. Kalau agiah-agiah sajo buliah je, yo? Eh, indak. Pokok makanlah durian ko kau. Kan kau adiak ambo satu-satunyo. Ndak ado pewaris harta nan lain doh. Kini ko durian ko Uda bawa pulang, abih ko tibo rumah makan, bak agiah ka anak. Itu caritonyo. Ambo sabananyo ilang aka ambo kau. Uda jan banyak jo gaya ilang aka. Bawa durian ko pulang, beko tibo lo lecet tu, beko lah barubah mangana dah. Lecet tu siang 12, malam 11. Tadinyo kecek durian ko abihan, abihan bawa pulang untuak kau, adiak den satu-satunyo, pewaris harta karajaan. Ya, ambo lah kecek sajo kuncinyo, lah indak ka tumbuah masalah kalau mambawa durian ko pulang. Ambo yang durian ambo Uda bawa pulang, ndak dapek ambo mintak tolong ka Uda mambawa, ambo kon ringan durian ko dah ambo bawa mah dah. Wah, sangana. Ambo manga sakono iko durian, iko kali iko mambawa durian. Pokok izinnyo yo. Ha, Uda jinjiang se dulu, Uda sanso rumah dakeknyo ka numpang urang tu. Ah, iyolah. Bawa lah durian, Pak. Bawa, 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 bawa lah. Bawa lah, bawa lah, sanso. Sanso. Alah, alah. Ha, bawa, bawa sudah lah, bawa sudah lah. Ha, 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 ha. Capek, bawa. Alah, ha, aku, ha, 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 capek, bawa, capek, bawa. Ha. Ah, Uda baliak, capek dah, capek dah. Uda antan capek baliak tadi. Capek baliak, dek. Japuik lah, Pak, jan bawa ka bawa, Pak. Nak sanggan tu pinjam, sanggan, sanggan, sanggan. Jangan japuik, ha, kau, kau, ha. Ambo sampai api, ambo sampai api. Ah, iyolah, nah, nah, nah. Ha, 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 ha. Dah, bawa, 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 bawa sanggan dia. Ha, ha. Ha. Ambo kalau mudik ko, capek abih durian mah. Beko, ambo. Udah, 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 udah. Ha, udah, tenang. Abih aja lah, abih aja lah, abih aja lah. Ha. Lah. Ha, ha, lah, lah, abih, ha. Ha. Lah. Ambo kalau jo Uda, ambo ko semangat. Semangat tu. Abih durian. Alhamdulillah. Alah abih durian ambo. Alah kosong, tingga nan ketek ko ciek lah. Abih ko kalau tibo dah lecet, ma durian, alah abih. Ma pitih, alah ambo makan. Lah ambo makan, Sabanta je nyo lai, alah mau makan. Ah, beko paling mau makan agak 10 atau 15. Nan lain kan bisa lo ambo jua tibo dulu, ah. Lecet, lecet. Den udah ado kadang bengak, kadang bela lah. Picayo nyo ka den. Jaleh den antu durian, setan durian. Onde, onde, onde. Alah, santiang kau mangaleh durian, ya. Ah, lah tibo dah. Banyak ibo durian tapi, ya. Adiak Uda. Ah, makanlah, makanlah nan ciek ko. Ado juo salut je kau. Den kau mapo salah kali den kau kalau mangaleh, nah, juo lamak. Kau kara-kara mak. Iyo raso durian, nak. Ndak. Ndak sio-sio urang gaek mananam batang durian tu, dah. Sabanyak kamek, sabanyak laku. Iyo, nak urang gaek mananam durian, nan jatah kan bagian ka ambo lah. Ndak bagian ka kau, kau tu abih sawah dek kau nyo. Ah, pitih mah. Hah? Pitih setor lah. Durian abih, ah. Pitih, ah? Ambo makan durian kecek Uda tadi makan lah sabanyak nan katuju. Pitih nan lah tajua ko, indak makan ko makan lah. Oh. Nan lah tajua. Lah pitih awak barek kakak ko aman di rumah. Oh, di rumah ko. Jan lah, dah pulang lai. Kau makan, alah makan. Dia banyak tu, kau damam kau betul. Dak. Kira kau nak Dak. Paneh kau mah. Dak. Indak ka tungkek mambaok rabah dah. Iko nan kamek tu rugi tinggal ko dah. Ndak ka tungkek mambaok rabah. Damam kau beko, jan banyak-banyak nak makan durian. Ndak ka damam ko. Eh, durian ko dah. Caliak lah, ha. Jan banyak-banyak nak makan durian. Kau ado bilang lah. Ah, beko pitih lah. Biar ditunggu rumah. Ayo, ayo, dah, dah, dah. Tingga ciek lai dah, tingga ciek lai dah. Pitih tu, pitih lo ka dagian. Jaleh pitih tu ndak ado. Durian tu lah den, lah den pitih den. Kapalo sakik, badan mangek-ngek dingin. Alah makan ubek. Ai, dak juo cegak-cegak tu. Dah. Dah. Dek kuro ko dah. Eh, malah udah. Oi. Dah, ndak ado urang lewat ko doh. Dah. Eh, anak ndak ado, dak ado doh. Dah. Eh, pakak! Eh, sudah diimbau lah, tak bantu urang sakik. Buka jogang den mati siko sorang ko lah. Kalau lah model iko, ka mati jogang. Udah! Alai, alai, apo lah, apo lah kayu, malah alai. Udah. Ado a kau? Udah, aman dingin dah. Alah, alah makan ubek ampek limo, ah, tambah mandingin. Kini, antah dah, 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 dah. Alah lah sakik kau. Alah sakik. Itu nan kecek ka kau. Kau lantak tadi. Ado durian, ado manggih, ado macang, ado kuining. Acie dak basiso dah kau tu. Dah. Ah, sampai lai kau lantakan. Ndak bara abih dek ambo doh, dah. Patang tu durian dah tu 15 buah abih dek ambo nyo. 15? Astagfirullah, astagfirullah. Lai urang kau tu. Cakak itu bana durian kau makan. Dah, durian tu 15, ado nan busuak saruang, ado nan busuak duo urang. Jumlah se 15 nyo. Yo, kalau indak busuak, 17. Ah, yo, yo, yo. Itu manggih, manggih sakaruang, manggih sakaruang. Asa pera kau lantakan saduik. Akibatnyo takah iko, sakik, ka maringih-ringih, ka sagalo macam. Akhirnyo itu dah, dah. Jan dibaco panyakik tu. Nan jaleh kini antan ambo ubek ka dukun nan paling hebat, ubek masakik nak talok doh. Eh, nak talok. Iko lah ubek masakik ko, ah. Ka dukun. Ka dukun. Dia nyo kaluan setan durian dalam paruik mako. Setan durian. Ndak ado durian tu mah setan doh. Yo, manga jo buah batang, eh. Ya. Ya. Apolah. Ondeh mandeh, pucuk dicinto, gula sanduk tibo. Laki bini, duo-duo e di siko. Manga kau ini, manga, manga. Eh, ado ndak urusan jo Uda tu? Ah, ado urusan jo bini Uda. Ah, manga nyo manduak-nduak ko? Yo damam, sakik, iyo, sakik. Dah. Ha, ha, ha. Oh, den tahu, den tahu, den tahu. Apo akibat makan durian ko dah? Lai batau kau. Manga kau kamari? Apo ado nak jaleh den lah. Aden mancari perhitungan kamari ni, Mi. Ha, perhitungan ah. Ha, makan durian laki den kan? Den sakik. Ha? Laki den manggaleh di simpang tu, apo makan-makan den, ha? Laki kau tu kakak den. Iyo lah, iyo kakak den tahu tu kakak kau. Cuman kau makan durian, kau sungkan durian laki den sadolah. Ndak basobok pitih kau pulang nyo mambaok ase dek kau nyo. Ha? Mambaok muncuang ase pun durian. durian dek kau. Tu, manga kau kamari? Kau nan manyungkan kecek urang. Manga kau kamari? Manga kau kamari? Aden bu. Eh, kau kini giko salami, den nio sakik kau nio nak rancak kau sakik mah. Eh, tolong kau, kau bayia durian salamo ko kau makan durian kau bayia lah. Aden ko lah marasai, lah ndak ado nyo baok dek raun dek laki den dek kau lai doh. Karano ndak basobok pitih ko dek kau doh. Siko lah pitih. Mintak pitih. Durian tu, durian tu kan durian kakak den. Kok ka den makan, kok ka den jua, kok ka den guliang-guliang, kok ka den agiah urang. Tasarah, itu durian kakak den. Tasarah. Itu pancarian laki den, iyo kakak kau. Nah, lah bara lamo musim durian ko, indak mambaok pitih pulang laki den dek kau. Ndak ado urang sasako. Kau sungka-sungka. Ndak ado pusako. Ndak ado kau bini. Kau urang lua. Kau urang lua. Indak mamodal maambiak ka batang. Turun se tibo se di simpang tu durian tu dek kau. Ha? Ndak ado prosesnyo dari batang sampai ka tampeknyo manjua tu dek kau. Rupo kau nan manyungkan durian laki den. Sainggo aden ndak dapek pitih dek kau doh. Durian nan den makan ko, durian kakak den, durian ato den. Indak ado urusannyo kau doh. Kau urang lua. Eh, urang lua, urang lua. Iyo batua laki den tu kakak kau, tapi itu laki den ah. Ah, bapak dek anak den ah, anak di kau. Ah, ndak lamo kau manyungkah-nyungkah se durian laki den tu doh. Ndak balanjo anak den dek gara-gara kau manyungkah-nyungkah durian laki den tu doh. Ah, pancarian laki den tu dek kau tu mah. Ah, aden baranak jo lah jo kakak kau tu. Eh, dek kau. Pulang, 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 pulang. Pulang, pulang, kecek kau. Kau duo-duo kau makan durian kau makan indak? Ambo jan ka batato, Yen. Itu urusan kau jo Mimi, jo bini ambo. Itu urusan ambo ndak sato bidang itu doh. Kuatik kau sajo lai. Kau minta ka inyo ndak tantu ambo doh. Pai, pai, pai. Ini ko, kau bayilah. Anak den butuh makan. Anak kau juo tu mah, capeklah. Kau bayilah. Pitih, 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 pitih. Pitih. Pitih, ah. Kau bayia. Eh, laki den mah. Capeklah. Durian laki den mah, capeklah. Pitih kau. Anak den ka balanjo. Dah leh, dah leh, den sakik. Den sakik. Kau tu, ya. Kau tu, ya.